Афанасьевтар Дүллүкү нэһилиэгин биир саамай көхтөөх дьиэ кэргэнэ, саха ыалын сиэринэн хороҕор муостааҕы сыспай сиэлээҕи хото иитэн, ыллаан-туойан, үҥкүүлээн, хабылыктаан хаамыскалаан нэһилиэк олоҕор толору кытталлар. Ааспыт сылга киин ититэр систиэмэ холбонор буолбутугар биир бастакынан сайаапкалаан, оһох маныттан босхолонон абыраммыттар. Билигин бу оһохпун туттубаппын, олох үчүгэй сарсыарда сылааска турабыт, сылааска утуйабыт, олох Туохха да төбөбүт ыадьыбат буолан абыранныбыт. Нэһилиэккэ саҥа квартальнай хочуолунай тутарга үлэ 2017 сылтан саҕаламмыта. Республика нэһилиэк дьаһалтата итиэннэ ЖКХ альтернатива хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үс өрүттээх 15 сыллаах концессионнай сөбүлэҥ түһэрсэн 5 мегаватт кыамталаах түөрт оһохтоох хочуолунай үөрүүлээхтик аһылынна. Уна күнүн биһиэттэн ыалларбытын максимально элбэх ыалы холбуһатыахтаахпыт. Онно даҕаны расчеттанна, онуттан бу кэлэр сылга биһиэхэ хаҥ оскуола тутуллуохтаах, онуттан переселениенэн эмиэ дьиэ тутуллуохтаах, ононтон ол барыта расчеттанан бу 5 мегаваттаах улахан бу котельнай тутулунна. Барыта илиинэн буола билигин барыта туох техника чоххун киллэрэр. Онно ол биһиэнэ үлэбит диэн лаппаханын чох бырагыты бэлэм чоҕу. Уонна ол ыраастааһын эрэ. Билигин нэһилиэк бары социальнай суолталаах эбийиэктэрэ 12 квартиралаах уопсай дьиэ итиэннэ 23 чааһынай ыал квартальнай хочуолунайга холбоннулар. Эбии сайаапкалар билигин да киирэ тураллар, инникитин өссө киин уу систиэмэтин холбуур былааннаахтар. 5 километр курдук ситими таттыбыт. Тепловой сети барытын хааттыбыт уонна 700 метрэ теплотрассаны үрүмэннээтибит урукку трассаны. Теплотрасса иһинэн Уу ситимин ыттыбыт пластиковай турбаны. Оттон бүгүҥҥэттэн үлэ хаалыныахтаах, ити емкость туруохтаахпыт. Уонна уонна ону таһынан олохтоохтор уонна социальнай объектара умнуунан хааччыллыахтаах. Бу улууска үс өрүттээх концессионнай сөбүлэҥ быһыытынан үлэҕэ аан бастакы холонуу буолар. Кэлэр сылларга өссө Сургуулук, Быракаан нэһилиэктэригэр эмиэ квартальнай хочуолунай тутуллара былааннанар. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.